Tata ki te 100 tau ki muri i whakamāoritia ai ētahi hīmene, ā, ināianei ka taea e koe, e koutou, ērā hīmene reo Māori te pānui i runga i te ipurangi. Kātahi anō te Hāhi Moromona ka uta atu i ngā hīmene o te kohinga, ngā hīmene hunga tapu, ki runga i te ipurangi. Te wairua hono ki te Atua. Ā, ko te reo Māori tōna piringa. Te mahi o a tātou tūpuna ki te mau ki te, ki te reo, ki te mau ki te, ki ngā wai. I roto hoki tonu te wai, te wairua o te tangata, tangata ki te tangata, wairua ki te wairua. Koni i te 90 tau ki muri ka whakamāoritia ai ēnei hīmene e ngā mihingare o te hāhi. I ako rātou te reo, ā, tēnei, ā, nā te, nā tā rātou mahi tēnei e kore e ngaro. I waiatatia e ngā kaumātua, ngā koroua, ngā kuia o neherā i te wā i a rātou i tīmata ai ngā, ngā mihinare i haere ki waenganui i a rātou, i te torotoro atu hoki i te rongopai i waenganui i a rātou. No white men at that. Taka mai ki tēnei rā, kua mau ki te kohinga o ngā hīmene hunga tapu ki Salt Lake City, nō te rangi tonu nei ka puta ki te ipurangi. Ka taea te ao katoa ki te ako i tō tātou reo i runga i te aroha o te Atua, i runga, i runga i te Wairua Tapu, ā, nā reira he mea pai tēnā. Whakarawhiua atu ki te ao. Mai anō kua noho matua te reo ki roto i te hāhi, nā konā i whakaritea ai te kaupapa mō Te Wiki o te Reo. Oh, kei roto i te hāhi me, tā, me kaha tātou ki te kōrero te reo, ki te, me waiata te reo Māori. Uh, nōku te hōnore i tēnei pō, uh, ki te whakanuia tēnei pukapuka i whakaputa ki runga i te ipurangi. Otirā ia te whāinga matua kia tau te wairua o te Atua me te mana o tō tāua reo ki roto ki ngā kāinga huri noa. Orini Tipene-Leach, Te Karere.